Allah ifesinga mganizireso mambo ya Allah ifesinga ganizire hadithi kutuuza kuti musaganizire za Allah mukama muganizire zolengedwa zake. Tikaona zua hii, tikaona mwezi usiku, tukaona muntu kapana nyama kuti ili ndi moyo imaenda bwanji ikupuma bwanji magazi akutamanga bwanji ifesinga pange zimenezo. Palibe muntu amene angapange zimenezo. Palibe muntu amene angalenge muntu wina mene walenga Allah subhanahu wa ta'ala. Palibe wine amene angalenge chisanzo sote mapereka zipatsu machisanzo tenge mango tikaiza timazara mbeu mozi ukayamba kubereka umabereka zambiri pabyo ukakhala wa green ijanaika ndani kuti ikhale green kati wamakhala woyera de pantali mene makhala wowawa anaika mondani chere kuti ukhale wowawa. Palibe eti ndi Allah eka eti de ukayamba kupyasa pano tundusa umasinta umakhala yellow katimo kunja umafira zimenezo amapangisa ndi ndani. Palibe muntu palibe angakhale wanzeru bwanji wankulu doctor kapena scientist palibe amene angapange imene ikutionetsa ife mphamvu ya Allah subhanahu wa ta'ala.